Funky D, Funky D, everybody. Welcome back to Funky D, Funky D. News time. Ladies and gentlemen, the matter wey I wan present to una today na matter wey concern Omoyele Sowore and Leonard Ezenwa wey go disgrace himself today in Abuja. You understand? I no just understand the way wey people dey reason, the way wey some Nigerian people dey reason. E be like where somebody come your own house wey you take your money build. The person go just tell you say he no wan make you dey stay inside this house again. Say the house don belong to him. Say the house now na him own personal house. Make you comot, you wey get the house. Na the thing wey that Leonard Ezenwa do today. What a disgrace. What a disgrace. This man carry some group of people go Abuja, go announce say dem dey suspend Omoyele Sowore from his own personal party. Dem wan suspend am for 6 months. And this same man, we don already know before say dem been suspend this man before. This man wey go do this thing now, wey dey do this thing now, wey him dey do, say because he wan give bad name to AAC people. He wan bring bad name to AAC people. You understand? The thing wey the man do today, ladies and gentlemen, no be small thing. No be something wey dem dey even dey take dey forgive person be this thing. Because I see say dem wan just spoil Sowore name just like that. Dem no know say the world dey watch every movement wey that Sowore dey make. And the movement wey Sowore dey make na movement wey be say everybody go benefit from the movement. Everybody in that country go benefit from the movement wey Sowore dey make. And no be somebody like this person now wey be say he wan cause distraction. We no suppose to listen to this kind of people because the man no make any sense. You understand? The man no make any single sense at all. To me, the thing wey I wanted AAC people to do, Sowore to do, make he use that thing wey dem dey call dynamite. Make he pursue that man with dynamite. Even with those people wey be say dem follow him go that Abuja, go do this wuruwuru wey dem do, wey no get any meaning, wey no make any sense. The man come out and see this kind of television, like these people wey dem call AIT people, The Root, Channels Television, all of them carry that their yeye microphone put in front of that man, make that man dey yarn, because those people, all these television stations dem wey dey Nigeria, all of them dey work for AKA Jubril. All of them no want good thing to come to Nigerian people. All of them no want change because they are full of corruption, including this man now. Because we believe say na the money wey APC and PDP don carry give this man, wey he take sew that one agbada, that agbada wey he wear, take buy eyeglass, wey he take cover him face. Na the money wey dem give am, na him take dey do all this. Na him make am, na him give am that guts to come out to dey speak against Sowore. Him dey complain about money. You wey dey talk, wey be Ezenwa, you get money wey you contribute? How much do you contribute for AAC people? How much? Because somebody like you, supposing you contributed money, you for don let the world know. People wey dey abroad, wey don tire about the situation of the country, about the leadership of the country, people wey don tire about APC and PDP, na dem contribute the money. Your one kobo, your $1, no dey inside. Why e come dey pain you? Why body come dey pepper you when you no dey among people? You enter a party, dem bring you, say make you enter party. Now, na you wan come grow wing, say you wan pursue the owner of the party, the founder of the party. You no fit. And all these things wey all of una dey do, e no go fly, and all of una no go succeed until we get to the bottom of the thing wey we dey do. Until that revolution go come, until that country go change, we no go stop. You no fit stop AAC people. You no fit stop Sowore. 1 million of you no fit stop Sowore. Jubri no fit stop Sowore. Atiku Abubakar no fit stop Sowore. Festus Keyamo no fit stop Sowore. Chibuike Amaechi combined together, dem no fit stop Sowore movement. Dem no fit stop wetin Sowore dey do, the good wey that man dey do for Nigerian people. So make you hear am now. Look at the Channels Television. Look at AIT people. Look at the Root Television. When Sowore dey campaign, we no dey see all these people dey carry microphone face Sowore. All of them dey hide. Because say dem don give this guy money. Because say dem don tell this guy, "See, make you talk this so that you go spoil this political party." AAC people, dem no need people like this man. Dem no need these people like this man. So the people, to me, the advice wey I dey give Sowore be say, including those people wey follow that man go that Abuja, go do that thing wey dem do, make him expel all of them. Make him use dynamite pursue all of them. Because the thing wey if una no pursue these people, all of them, the same thing wey this man do, among them wey go Abuja today, dem go still do the same thing time to come if una no pursue them completely. If una no expel these people, all of them wey go that Abuja, go do that their yeye meeting wey dem go do. Shey you understand? We hear say somebody like Bola Tinubu carry two bullion van full of money. We no see Channels Television. We no see Root Television. We no see somebody like this AIT. We no see them. We no see anybody wey ask Tinubu anything, wey question Tinubu. But when it comes in terms of Sowore, because dem wan spoil the thing wey the man don put for ground, the hard work wey the man don work put for ground. This yeye man wey dem dey call Ezenwa Leonard. Because Ezenwa Leonard wan talk rubbish out from his mouth, we come dey see Channels Television, all of them just gang up together, come put microphone in front of the man. The man just dey speak like say him na Buhari. Because dem don hear say na Sowore matter. Yesterday, when dem talk say this man wey be the governor of CBN, dem say dem collect, dem thief 500 billion naira. We no see this Channels Television go ask the man anything. We no see AIT TV. We no see all these media stations wey dey, all these yeye media people wey dey Nigeria. We no see any of them. Na because say this one concern Sowore. Say dem wan spoil Sowore name. Dem don gather come. Una go gather, una go tire, una no go succeed. Because we know say Sowore dey bring better thing. E dey do better thing for the whole Nigerian people. When we hear say this man collect this, thief this money yesterday, where AIT and all these media houses, where dem dey? Nobody come out. Nobody show face. Because dem know say these people, dem dey thief money, dey give all these media houses wey dey Nigeria. Because na dem dey cover the nonsense things wey dem dey do in that country. Na dem dey cover am for them. Okay. We hear say Buhari APC government wan give, they don already give that money according to the news now wey we don hear. That money, that 100 billion wey dem give these people wey they call the herdsmen, the terrorists, the bandits, people wey dey terrorize the country. Na him dem dey dash 100 billion because our militaries dem no fit defeat them. But we know say the money, that 100 billion wey dem dey talk, na the same evil political parties wey dey that country, APC, na dem still collect that money, chop am, share am, put for pocket. Wey dey take dey deceive Nigerian people. We no see any of these media houses. We no see them come out, go ask Jubri, AKA Buhari, anything. All everybody put head inside because this same Buhari, na him dey still dey give them that corrupt money wey e dey give them. Na him still dey help them. He give them money, dem go cover the matter for them. They give them money, dem go cover the matter for them. Where are all these media houses? Now they come hear say na Sowore, because Sowore dey fight seriously against them. AAC is seriously against corruption. No be yesterday that matter come out when Sahara Reporters report am say Emefiele, the governor of CBN, dem thief 500 billion. Na yesterday. Today now, this man wey come from nowhere, wey they call Leonard, just come out because in the name of say he wan spoil Sowore name. Where you wan do that one? You go only talk, nobody go answer you. You are on your own. Because this kind people, because that first time when they start this AAC, I don dey think am say all these political parties wey be say dem corrupt well well, like APC and PDP, dem go dey send their agents, just like the way wey dem send that man wey they call Jollof to come scatter the party, but una no go fit because we need change in that country. We are tired of living the way we are living in that country. We don't want corrupt government. We don't want criminals. We don't want APC. We don't want PDP political parties. We want to change. We want to take that power back to Nigerian people. Nigerian people wey dem dey make sense. No be all these political parties wey dem no make any sense. Shey you get? Okay. The terrorists Boko Haram and the herdsmen, where we dey see all these media houses wey dem come out with too many microphone dey ask questions? We no dey see them. Now, the issue of Jubri Buhari, AKA Al Sudani, Aminu Al Sudani from Sudan, him story come out. All these media houses wey be say dem dey Nigeria, we no see anybody come out. We no see any one of them wey come interview Buhari or interview any APC members regarding this matter. Say where Buhari come from. This one na real Buhari. We no see anybody. We no see any of this microphone wey dem carry up and down, say dem dey go Aso Rock or invite Buhari come to their TV station. Nothing like that. All these cabals, nothing like that. They know their names, they know their houses, they know who dem be. Nothing like that. Why come be say somebody wey wan bring better thing come to that country, wey be Omoyele Sowore, anytime when e get to his turn, we go dey see all these people. Most especially when dem wan give bad news, wey be say na fake news, like this fake news now wey this guy go give in public, wey no make any sense. Thinking that the thing wey him go talk say e go make any sense. No, nobody send you message. You are on your own. They don already expel you. They don already expel you. And na the thing wey I tell Omoyele Sowore, make e carry, make e use dynamite pursue una, pursue all of una. The toro toro wey una dey collect, na him una dey take dey spoil Nigerian people. Because I think say, because look, even those people wey dey for social media, wey still dey attack Sowore, wey dem no get any single evidence of wetin dem dey talk. Dem no get no single evidence of wetin dem dey talk. Because dem see say the AAC party no be corrupt party. That's why you see say when dem tire, when dem see say dem no see any loophole wey dem wan take bring corruption enter inside the party, dem go go dey do the opposite way, like the thing wey this man now go do today. When dem see say dem no see, dem see say no corruption, oh, the man no be corrupt person, dem go wan find the way wey dem wan go begin blackmail the guy. And una no go succeed. Funky D say all of una no go succeed. To AIT and Channel Television, I don tell una say all of una na fake news carriers. Where una dey when all these things, when dem dey talk about Jubri, dey talk about Buhari, including Atiku Abubakar, wey carry too much money from the country. All this one, when dem dey talk about Saraki, EFCC dey find Saraki, una don see where all these people dey smart, dey come, dey ask Saraki questions? No, we no dey see am. So make una stop. We need to take that country back. For you, wey be say now, thank God say dem don expel you completely. Make you carry your wahala go meet APC and PDP wey send you. Tell dem say you no see Sowore. Tell dem say you no meet Sowore from anywhere. Rubbish. So, ladies and gentlemen, the matter wey we dey talk be say Nigerian media is a very, very corrupt media. We not supposed to trust Nigerian medias. We not supposed to listen to them. Dem no dey make any sense. All of them, dem be APC or PDP. And na the way wey dem take dey deceive Nigerian people since. Make una stop to dey deceive Nigerian people. Channel Television, AIT, NTA News, Root Television, or whatever you call yourself, Legit TV. Make una stop to dey deceive una self, because we want change to come to that country. We want Nigerian people to unite. Nigeria is not a united country. Nigeria is deeply divided. We want peace. We want somebody to give Nigerian people peace. We want somebody wey go build infrastructures, wey go give us electricity, wey go give us road, give us water wey we go dey drink, better water. We want somebody wey go give us hospitals. We want somebody wey go build schools, ladies and gentlemen. Employment. We want somebody wey go bring better thing come to that country wey dem dey call Nigeria. We don't want APC or PDP. So all this wuruwuru wey una dey pass back, una wey be APC and PDP, dey do somebody wey be say wan bring better thing come to that country. We know say na una send this guy. Una don give am some money wey e take go buy agbada, wey e take shine. Agbada and the eyeglass. Even e say e dey inside AAC, but the man no fit pronounce Sowore surname, and e say e na AAC member. So make you carry your load go meet APC Because we know say na APC na dem send this man. Confirm na APC people. Even the agbada wey he wear, na the money wey dem don pay am, na he take sew that agbada wey he take shine small today. Wey dey do like say you no be anybody. You are not recognized in AAC. Now they have expelled you. Shame on you, Mr. Leonard Ezenwa. Funky D say shame on you. Even including those people wey follow you go do wetin you do for Abuja today. Now you don carry shame go back, go meet your wife and your children. Nonsense. Funky D. Ladies and gentlemen, if you never subscribe before, make sure say you begin subscribe to Funky D, Funky D right now. And make sure say this matter wey we don discuss now, say you comment on am. Make we know wetin be your opinion regarding this matter. Because people like this, we no need them in Nigeria again. We no need them. The thing wey we want na people wey go bring better thing come give Nigerian youth wey dey grow dey come. Our children, children, children wey dey come. Make we put better thing for ground for them. Na those kind of people like Sowore, na him we want. Funky D don talk him own today again o. Na so e be. I say make una dey comment o. And make sure say you press that bell sign so that anytime wey we upload, you go first watch our video. Funky D one.